kui mõnikord võib tekkida küsimus, mis imelik oled see autor õigupoolest on, kelle kaitseks on põhiseaduses lausa oma paragraaf, siis kõige lihtsam oleks korraks mõelda maailmale, kus ei oleks ühtegi raamatut, filmi ega heliteost. Kas me tahaksime sellises maailmas elada ja kas see oleks üldse mõeldav? Miks aga on tarvis autoreid kaitsta? Põhjus on väga lihtne. Autorid ei saa enamasti kuskilt palka ning ilma oma loominguta ei ole neil sissetulekud ega ka mingid sotsiaalseid tagatisi. Autor on seetõttu alati haavatav ja ebakindel, kuna tema elu sõltub tema loomingust ja selle edust. Kui me autoreid ei kaitse, siis muutub nende töö ehk vaba looming võimatuks ja me võime lõpetada maailmas, kus eksisteerib ainult valitseja poolt tellitud ja heaks kiidetud kunst, raamatud või film. Ma arvan, et tänases maailmas on autori kõige olulisemaks rolliks õpetada meile kõigile inimeseks jäämist ja võidelda omakasu püüdlikuks robotiks muutumise vastu. Robotiks, kes näeb välja nagu inimene, sööb, kõneleb ja surfab internetis, aga kellel puudub empaatia, tunnetus ning kes ei oska päeva lõpuks tunda ei kurbust ega rõõm. Kaitskem siis koos autoreid, sest nemad kaitsevad oma loominguga sinu vabadust ja sinu võimalust olla sina ise.